Kraftfahrtbundesamt, Hövenberger am Apparat, Auskunft vom Fahrtenregister. Ja, moin. Also, ik kann Hör eerstmal gor neet so goot verstahn. Hebben Se een, de Platt kann? Ja, dann muss ich Sie mal zu dem Kollegen Oltmanns übergeben. Danke. Oltmanns. Ja, moin, Teetje hier. Ik heff even en Fraag. Mi is Föhrerschien ja wegnahmen worrn. Un ik heff nu ja so vööl Punkten sammelt. Is dat wall mööglich, dat ik bi Hör so wat as Payback oder so krieg? Also, Kraftfahrzeug-Bundesamt, Payback beed wi nich an. Aver ik kunn Hör villicht mit en Gootschien för d' Warksteed tomööt kamen. Ja, aver wat sull ik denn mit en Gootschien för d' Warksteed? Ja, wenn Se wieder so vööl Punkten sammeln, denn köönt Se in Warksteed mit disse Gootschien dat Auto opereren laten, dormit, wenn de nächste Punkt rinflattert un Hör Föhrerschien heel un all weg is, Se Hör Auto wenigstens goot verkopen köönt. Och, Se sünd ja en heel slauen Fuchs. Na goot. Tschüss, danke för dat Gespreek. Teken neet sauber.